La sapience i fâs alçâ il cjâf al puar e lu fâs sentâ framieç dai grancj. No sta ladâ un om pa sô bielece, no sta odeâlu pal so aspiet. La âf a je piçule fra chei ch'a svualin, ma la robe ch'a fâs e je la plui dolce. No sta ingjalîti pai vistîts che tu puartis, no sta alçâti masse te dì de glorie, parcè che lis voris dal Signôr no si rive a induvinâlis e a restin platadis ai voi dai oms. Une vore di rês si son sentâts sul pulvin, e chel che no lu cognossevin si è metude intor si la corone. Une vore di grancj a son colâts tal disonôr, e de glorie e son passâts sot di chei altris. No sta condanâ nissun prin di vêlu scrutinât, prin pense ben e po fâs sentence. No sta rispuindi prin di vê scoltât, no sta cjonçâ il discors di un altri. No sta scjaldâti masse par chel che no ti riguarde, no sta impaçâti tes barufis dai pecjadôrs. Fi, no sta impegnâti in masse afârs, cui masse intrics tu scugnarâs fufignâ. Se tu i coris daûr al masse, no tu rivis insom e no tu rivis a scjampâ se tu vuelis tô vale. And è che si strachin, ch'a sfadiin, ch'a spessein, e cun dut chel a restin simpri indaûr. And è ch'a stentin e ch'a domandin jutori, cence pêl di fuarce cjamâts di miserie, ma il Signôr ju cjale di bon voli e ju tire sù de lôr miserie. Par chel e van cul cjâf alt e une vore di lôr si dan di maravee. Il ben e il mâl, la vite e la muart, la puaretât e la ricjece e vegnin dal Signôr. La sapience, l'inteligjence e la cognossince de leç a vegnin dal Signôr, come ancje l'amôr e le pratiche des oparis di ben. L'erôr e il scûr a son creâts cui pecjadôrs. Chei ch'a jubilin tal mâl, tal mâl a invecjissin. Il regâl dal Signôr al reste par simpri cui siei fedêi, la sô buine gracie ur splane le strade. And è ch'a deventin siôr a sun di privazions e di sparagns, ma la lôr pae e je cheste. Cuant che a disaran: «O ai cjatade la polse, cumò o pues gjoldimi i miei bens.» No san ch'al vignarà il timp di lassâ aure di chei altris e di murî. Ten dûr tal lavôr che tu âs sielzût, dai sot cun dut il to impegn, cîr di deventâ vieli tal to mistîr. No sta lassâti inceâ des voris dal trist, fiditi tal Signôr e va indenant cu la tô fadie, parcè ch'al è facil ai voi dal Signôr fâ deventâ siôr a colp il puar. La benedizion dal Signôr e je premi dal just, tun marilamp al fasarà fortune. No sta dî: «Po ce mi covential, ce mi mancjal ancjemò?» No sta dî: «No mi mancje nuie, ce disgracie puedie capitâmi?» Cuant che si à dut, si dismenteisi de miserie, e te miserie no si impensisi de bondance. Pal Signôr al è facil te dì de muart di dâi ad ognidun daûr des sôs voris. Te l'ore dal dolôr si dismentee le ligrie, te muart dal om si palesin lis sôs voris. No sta laudâ nissun prime da sô muart, parcè che l'om si lu cognòs de fin ch'al fâs. No sta puartâ in cjase il prin ch'al capite, parcè che e son tantis lis vuatis dal imbroion. Tant che une pernîs di reclam te scjaipule, e tant che une vuaite che spiete che tu colis, cussì al è il cûr dal om supierbeôs. Al sta in paise, al capìs ben par mâl, al cjate pecjis tas miôr robis. De lusigne il fûc si slargje sui cjarbons, cussì il pecjadôr al brame sanc. Vuarditi dal trist ch'al fâs massi berdeis, par no ch'al ruvini par simpri il to non. Cuntun forest in cjase tu varâs dut sot sore, e par colpe sô tu larâs in sconcordie cu la tô int.